Ɓe maaki ko Allah tigi daali, moƴƴere yoɓitirtaake si wonaa moƴƴere. Ɓe maaki giggol ngol non, ɗum ko huunde teddunde. Eey, si Allah waɗii giggol e ɓernde tagaaɗo makko. Ɓe maaki ɗum non fow ko seedee haray on ɗon Allah hino yiɗi mo. Ɓe maaki ɗum non ko yo en yettu Allah. Weltanoɗen kadi Allah ko alaa hattirde. Ɓe maaki fana Allah no newnande en waawde gollugol ko moƴƴi. Ɗum ɗoo fow haray ko seedee Allah hino yiɗi en. Ɓe maaki taaɓaade seeno juurondireede sabu Allah. Allah tigi holli njoddi ɗum non ko maleede ka Allah. Ɓe maaki ko Allah tigi daali ko kanko kadi wonoo yoɓoowo ndin ɗon njoddi. Ɓe maaki dillugol ka muuɗum sabu Allaahu ɗum ko huunde teddunde ka Allah. Allah lanndoto ɲande darngal homɓe wonnoo juurondiraynooɓe sabu Allah. Ko homɓe kadi wonnoo weldunooɓe sabu Allah e sabu diina kan. Allah non daala ɓen ɗon. O ɗuway ɓen ɗon. Ɲande ɗowdi woo alaa si wonaa ɗowdi makko ndin. Ɓe maaki ɗum non ko ɲande darngal. Ɓe maaki ko yo en yettu Allah. Weltanoɗen Allah ko alaa hattirde. Ɗoo yaa fokkitu. No anndira moƴƴereeji Allah ɗin alaa hattirde e maa. E ko yaa limu tere maa ɗen. Ndaara tawa si teral gootal mankiino e maa, a tampayno. O walluno ma ɗe, ɗe alaa e mankude. O tagu maa kadi. Yahaani ɗoftaade o. Yahaani anndude ko oo ɗoo woni giɗo maa. Ko ɗum waɗi ko yiɗɗen Allah ko fof. Ko ko Allaahu yiɗi en kon, ko ɗum ɗon ɓuri. Ko fii tun hino wirnanii en. Ko yo en wakkilo non, jogitoɗen diina kan. En fof meɗen. Gorko e suddiiɗo. Jogitoɗen diina kan. Annden jeyal Allah ngal. Ngal e hoore tagaaɗo fof. Fanna Allah no newnande ma gollugol ko moƴƴi. Ɗum ɗoo fof ko seedee himo yiɗu ma. Si on tigi non wattii huuwde ko boni, haray seytaane wippike mo. Si o tuubii non, o laɓɓinii, Allaahu jaɓanay mo. Allah daali yo Nelaaɗo Allah maaku, o wi'i, kono yo jiyaaɓe am fantiniiɓe e bakkatuuji, wota on taƴe yurmeende an nden fii yo on fantine e bakkatuuji. Ko Allah woni yaafotooɗo denndaangal bakkaatu fof, yaafaade kadi ko e sifaaji Allah jeyaa. Ɓe maaki ko yo en yettu Allah, jogitoɗen diina kan, reenoɗen e harmuɗi ɗin fof. Geren kadi jogitoɗen dewal ngal. Kono dewal ngal ɓeydori mo. Ko non on tigi ɓurirta ɓattorde Allah. Ko yo en jokku diina kan. Allaahu taguɗo tagoore nden on, o holli en wonde diina kan fof ko tawhiidu on woni yeeso. Ɗum non ko yaa anndu Allah himo woodi. Allah wonaa o fuɗɗuɗo, wonaa o maayoowo, wonaa o lannoowo. Himo waawi kadi ko woni woo. Ɓe maaki ɗii ɗoo tati, ko ɗii woni daƴƴere diina kan. Ko ɗii woni daƴƴere diina kan. Ko ɗii kadi woni daƴƴere tawhiidi on. Ɗii ɗoo hiɗi ɓuri hay juulude nden. Ɗum non anndugol Allah wonaa o fuɗɗuɗo, wonaa o maayoowo, wonaa o lannoowo. Himo waawi ko woni woo. Anndugol ɗum ɗoo no ɓuri hay juulugol ngol. Ko tuma annduɗaa ɗum ɗoo, ko on tuma non jaɓanteɗaa julde maa nden. On tawhiidi ɗon, ko Allaahu jippinani mo annabaaɓe ɓen fow. Annabaaɓe ɓen fow kadi ɓe yottinii. Kono non ko luttidi e oo ɗoo tawhiidi hara yeebaaki mo. E nder diinaaji ɗin tati fof, jippiiɗi ɗin, ko enen Lislaam tun. Luttidi e nden ɗon finde sellunde. Wonde Allah wonaa o fuɗɗuɗo, wonaa o maayoowo, wonaa o lannoowo. Himo waawi ko woni woo. Ko ndee ɗoo finde woni finde tawhiidi timmunde. Ko ndee kadi annabaaɓe ɓen fof nulaa. E ɓe fof kadi noon ɓe yottini. Kono noon ko lutti jogitaade ndee ɗoo, hara yeebaaki nde woo ko enen julɓe ɓen. En anndi Alyahuudaaɓe ɓen. Ko kamɓe ɓuri hiɗɗugol ka diinaaji. Kono noon ɓe yeebinoke nden ɗon finde. Goɗɗo goo o rewno e nokkuure, e saare. Tawi nde fow nde wontii saabeere. O wi'i, ko honno Allah wurnitirta ndee ɗoo saabeere? Allahu wari mo. Woni duuɓi 100 o immintini mo. Ɓaawo o immintinnaama, Alyahuuda ɓen watti wi'ude, "Oo ɗoo non ko ɓiɗɗo Allah." Annabi Muusaa kadi, o waajino karamokoojo maɓɓe goo, yo feewu, yo laaɓu, o feewa. Ɗun satti e makko. O wonti keefeero kadi, o yeddi kadi diinaaji ɗin fow. Ɓe maaki en, Alyahuuda ɓen kadi, ɓe lannii yeebaade diina maɓɓe kan. Sabu ɓe waɗanii Allah sirku. Ɓaawo ɓe dambirii Allah wonde Uzayr ko ɓiɗɗo Allah. Annasaara ɓen kadi ari ɓe watti ɗon. Kamɓe kadi ɓe watti wi'ude Iisaa ko ɓiɗɗo Allah. Ɓe watti wi'ude wurin ko kanko tigi woni Allah. Ɓe wi'i kono non Allah waraama kadi. Allah, Annabi Iisaa, o wi'i Allah maɓɓe o waraama. Si aaden non wi'i kañum Allah mum hino wara. En anndi haray oo ɗoo o hattii bonireede. O luttidi non e tawhiidi selluɗo woo ɗoo ko enen julɓe ɓen. Ko yo en wakkilo non, jogitoɗen diina kan. Wurniten kadi diina kan. Ayɓe diina kan ɗon toujours hiɓe jokki. Ɓe maaki enen non ko yo en wakkilo hara heeferaaɓe ɓen foolaali. Ko wallata en non wurnitude diina kan, ko wurnitugol oo ɗoo Alqur'aan. Si Alqur'aan on wuuriti, diina kan fof wuuritay. Si Alqur'aan non mehaama, accaama janngeede, diina kan fof kadi maayay. Ka meho, ɗun non yo Allaahu dandu en. Ɓe maaki ko yo en wakkilo e fii wurnitugol Alqur'aan on. Si Alqur'aan on wuuriti, wonee ɗon, diina kan fof wuuritay. Ɓe maaki si en geli. Ɓe maaki mo bee yo janngin geɗalɓe ɓen. Wonee ɗon, wonee ka wonɗon ɗon, worɓe e rewɓe. Mo bee yo janngin geɗalɓe ɓen, worɓe e rewɓe. Haa ɓe waawa ƴi'e ɗen e firo ngon. Yammiren ɓe kadi jokkugol nde. Ɓe maaki nde Alqur'aanaare ko nde kaawee. Hinde ñaawi heeferaaɓe ɓen ado ɓe jibineede. Ɓaawo nde anndunoo ko jibinteeɓe, nde anndunoo kadi ko wonooɓe kadi heeferaaɓe. Ko ɗun waɗi si nde ɓanni fof, nde welliti fof, nde ñaawi fof. Ɓe maaki ndaaren tun ko nde haali. Allah daalani heeferaaɓe ɓen. Mbele kamɓe ɓe sikka ko ɓe tagaaɓe, hara naa e huunde wootunde ɓe ittaa ɓe tagaa? Kaa ɓe sikka ko kamɓe woni taguɓe tagooreeji ɗin? Yen anndi ɗoo Allah liɓii dalilji maɓɓe ɗin fof. On deƴƴay koy. Ɓe maaki wano ɓen heeferaaɓe non ɓe Allah sappi. Hiɓe ɗuuɗi. Hay ka zamaanu men ɗoo kadi hiɓe heyɗitude. Kono non hiɗen anndi ɓe heeferaaɓe fof ɓe alaa dalil. Enen jaabawol men ngol. Eey, ka ɓe wi'i, ka Allah wi'noo toon, mbele ɓe sikka ko ɓe tagaaɓe, hara naa e huunde ɓe ittaa. Enen ko hollete. Eey, ko Allah tagi en, o itti en ka bawɗe makko, ka gootal makko, o tagi en. Ɓe maaki si en geli. Eey, ka Allah wi'noo, kaa ɓe sikka ko kamɓe woni taguɓe ɗon kan no laaɓi poy. No e kene. E wonde kadi ka kudura makko o itti en kanko Allah. Kanko Allaahu non, wonaa taga hayka. Ko tagugol haa gayna, ayna en kadi. Fanna on no wuuri no moƴƴi. Fanna on tigi no gollude ko moƴƴi. Yo fellit mo wondi e Allah. Yo fellit haray mo wondi e Allah. So watti wuude ko boni. So watti non gollugol ko boni. Ay seytaane wippike. Haray on non seytaane wippike mo. So tuubi o laɓɓini. Si tawi non o tuubi o laɓɓini. Allahu jaɓanay. Allahu jaɓanay mo. Si ko tuuba murta. Si tawi kadi ko tuuba murta. Ko lette ɓeydoto. On non haray ko lette ɓeydoto. Ko en wakkilo fii ngal dewal. Ɓe maaki non ko yo en wakkilo e fii ngal dewal. Ko Allah yamiri en ngal. Ko Allahu yamiri en dewal ngal. O daali واذكروا الله. O daali o wi'i on fof jantee innde Allah. Ko kanko ɓeydi ɗon كثيرا. Ko kanko ɓeydi, o wi'i hara non ko jantiɗon kon ko ko heewi. Wonaa enen ɓeydi ko كثيرا. Wonaa enen ɓeydi hebbingol ngol. Ko kanko tigi daali ko كثيرا. Ko Allah tigi daali, o wi'i ko yo en janto innde Allah hara ko hebbingol. No ɓeydori woo, no dewal ngal ɓeydori woo ɓurta ɓattorde Allah. Kono dewal ngal ɓeydori woo non ɓurirta ɓattorde Allah. Ɗum ko non woni. Ɓe maaki ɗum non ko non woniri. Alhaji Mama Saliou Niang. Alhaji Mama Saliou Niang. Naam. Ɓe alaa ga. Miɗo ga. Miɗo ɓe ɗo. Eyo, ko jooni ɓe holla en seede mum. Ɓe maaki ɓe hollude en ɗo saa'i seede muɗum. Seede ko no oti, no ɓuri tinnorde dewal ngal, o ɓurta ɓattorde Allah. Seede ko no ɓuri tinnorde dewal ngal woo, o ɓurirta ɓattorde Allah. Ɓen ɗo. Ɓen ɓe ɗo. Ko Alhaji Hamidou. Ko Alhaji Hamidou. Ko maɓɓe iwno Fuuta Tooro. Ko mawɓe maɓɓe ɓaŋino Fuuta Tooro. Ari hoɗi ga. Ɓe ari ɓe hoɗi ga. Kuma Dalaba. E Kuma Dalaba. Ɗon e haa Kindiya fof. Ɗon haa Kindiya fof. Alhaji Hamidou noon heɓi ganndal fof. Alhaji Hamidou noon ɓe heɓi ganndal fof. Haa ɓe janngi hay wuldu on. Ɓe janngi hay wuldu on. Tawi ɓe anndi kadi fii inɗe Allah ɗen buy. Tawi kadi ɓe anndunoo fii inɗe Allah ɗen buy. Ɓe ari noon ɓe humi e baaba en ɗo. Ɓe ari noon ɓe humi ɗo e Cheikh Sherif en. Ɓe maakani ɓe. Ɓe maakani ɓe. Ceerno Hamidou. Ceerno Hamidou. Gila hannde ɗo. Ɓe maaki gila hannde noon. Wonaa arɗo ka maa waya wallu mo ko addi mo. Wonaa kala arɗo woo ka maaɗa walla mo haaju adduɗo mo. Ko yaa suɓindir haajuuji. Ko yaa suɓindir haajuuji ɗin. Haajuuji dagiiɗi ɗin fof. Haajuuji dagiiɗi ɗin fof. Wallito julɓe ɓen du'a. Ko yaa wallito julɓe ɓen du'a o fii muɗum. Haajuuji luttuɗi ɗin. Haajuuji luttuɗi ɗin. Wota ɓatto ɗum. Ɗum noon de wota ɓatto. Ɓe maaki ɓe nani. Ɓe maaki ɓe nani, ɓe jaɓi. Ɓe huutoray. Ɓe huutoray kadi. Ɓe woniri noon. Ɓe hooti kadi woniroy noon kadi. Ɓe seedeeɓe ko noon woniri. Seede noon ɗum ko noon wonirnoo. Goɗɗo mo ɓe wowno huuwondirde. Goɗɗo goo mo ɓe wowno huuwondirde. O ari ka maɓɓe. O ari ka maɓɓe. Tawi noon kanko himo anndi ga. Tawi noon kanko himo anndi Sagale ga. Ko fonctionnaire. Ko fonctionnaire jo wonnoo. O ari ka maɓɓe fii haaju. O ari noon ka maɓɓe ɗon fii haaju. Ɓe wowtondirnoo noon ko Hiɓe wowtondirnoo noon ko neeɓi. O holli ɓe fii on haaju. O holli ɓe noon fii haaju. Ɓe maaki si ko hanki ɓe jaɓay. Ɓe maaki heey, si ko hanki ɗum mi jaɓayno. Hannde noon mi jaɓataa. Kono hannde kam mi waawaa jaɓude. Ko honɗum o jaabii ɓe? Ko honɗum o jaabii ɓe? O kadi a yiide Cheikh Sharif Mouhamadou Abdoulaye. O wi'i kadi a yiide Cheikh Sherif Mouhamadou Abdoulaye Sagale. Ɓe maaki ko noon woni. Ɓe maaki heey, men yiidi. Ɓe maaki seedee non, jiyaaɓe Allah ɓen no wondi e Allah. Ɓe seppay gila Dalaba haa ga. Ɓen ko ɓe seppaynooɓe gila Dalaba haa ga. Ko senngo balɗe tati haa senngo nayi. Ko senngo balɗe tati haa senngo nayi. Hasi ko si ɓe fokkiti. Kono ko hasi kon si ɓe fokkiti. Haa baaba en tigi tinay ɗum. Cheikh Sherif en tigi ɓe tinay ɗum. Ɓe maaka. Ɓe maaka kadi. Tawi ɓen ɗon ɓe tinni kadi e dewal ngal. Tawi non ɓen kadi ko tinniiɓe e dewal ngal. Fillanike en kamɓe, ɓe waɗayno sayfi on fof e nder sujudeere. Ɓe fillanike sayfu ɓen, ɓe waɗayno sayfi fof e nder sujudeere wootere. Ɓe jokki salaatu nabi kadi. Ɓe jokkuno kadi salaatu ala nabi. Ɓe hebbini. Ɓe hebbini. Haa watti hay si ɓe ombi hunduko maɓɓe kon. Haa watti hay si ɓe ombi hunduko maɓɓe kon. Ɓe nanay ruuhu maɓɓe on no wirdo salaatu ala nabi. Ɓe nanay ruuhu maɓɓe on ɗon no wirdo salaatu ala nabi. Awa, ay ko no woni ɓuri tinnorde e dewal ngal, ko taɓatorde. Ɓe maaki en yii ko noon tigi ɓuri tinnorde woo, o ɓurorta ɓattorde. Si a faala giɗo gaynoowo. Si tawii an ya faalaa giɗo gaynoowo, ko yaa weldu tun e Allah. Ko Allah woni giɗo gaynoowo on. Jogitoɗaa diina kan. Wurnitaa dewal ngal. Hara seedaali e dewal ngal. Ko Allah yamiri en wota en seedu e dewal ngal. Ɓe maaki ɗum ɗoo non ko ƴiyal Alqur'aan. Allahu daali ka Qur'aan. O wi'i julɓe ɓen yo ɓe janto innde Allah si ɓe dari, e si ɓe jooɗii, e si ɓe waalii e hoore becce maɓɓe. Si ɗii ɗoo fow non ronkike, yo ɓe jantor innde Allah miijo ngon. Ɓe maaki an neɗɗo fanna ya jantaade innde Allah. Ya jogitii kadi hoore maaɗa kadi hiya feewi. Anndu haray ya wondi e Allah. Kala woo non kadi ko satti e meɗen. Du'aaji. Allah yamiri en kadi fii du'aawuji ɗin. Du'aaji ɗi wallay fota. Du'aawuji ɗi wallay fota. Ɗi wonay sabu duñugol musiba. Ɗi wonay sabu duñugol musiibaaji. Ɗi wonay sabu pooɗugol moƴƴere. Ɗi wonay kadi sabu pooɗugol moƴƴereeji. Ko kanko tigi yamiri en ɗum. Ko kanko Allah tigi kadi yamiri en ɗum. Ɓe maaki ɗum non, wota en weddito e fii du'aawuji ɗin. Diina kan. Ɓe maaki diina kan ko huutore. Si a nanii tun yewtere fii diina, wo yaa anndu ɗum ɗoo non wonaa huunde ittorteende wulaa. Ko huunde huutorteende. Ko si a huutorii nafete. Si a huutoraali nafataa ma. Kala woo kadi ko ronkuɗaa, annditu gaynoowo on imoto. Ko yaa fewte on ɗon. On non ko Allaahu. Ɓe maaki du'aawuji ɗin kadi, Allah o weltoray du'aawuji ɗin. O wi'i wano arsike ni. Si tawi Allah hoddiri okkete ɗum ɗoo, hay si a du'aaki. Allah wi'i ko si a du'ike non o jonnuma, ko ɗum non ɓurata weltinde Allah. Ɓe maaki ɗum ɗoo fow ko seedee du'aawu on hino moƴƴi. Ɓe maaki non wota en weddito e fii du'aawuji ɗin. E fii kadi fow si goɗɗo nangii moƴƴere, yo fow kadi wallito mo. Si goɗɗo kadi nangii huuwugol ko boni, yo fow kadi hawtitu haɗa mo. Ɓe maaki ɗum ɗoo non ko farilla. E wonaa non e neɗɗo gooto, ko en fow meɗen. Ko e hoore meɗen en fow. Ɓe maaki ɗum ɗoo non kadi ko ƴiyal Alqur'aan tigi haali. O daali kanko Allah o wi'i o suɓike en. Ko kanko Allah tigi kadi holli wonde ko o suɓiiɗo en. Kono o wi'i non ɗum ko e hoore sarɗiiji ɗiɗi. Ko fanna en yamondirde ko moƴƴi, en haɗondirde ko boni, haray ko enen woni ko o suɓii. Ndaaree tun oo tawhiidi timmuɗo. Mo Allaahu yamiri annabaaɓe ɓen fow. En anndi ɓe fow ɓe yottini. Kono en fow en felliti ko lutti jogaade oo ɗoo tawhiidi. Ko enen julɓe ɓen tun. Ɓe maaki tawhiidi on kadi toujours, toujours ko yo janne. Ko tawhiidi on kadi woni daƴƴere diina kan. Ɓe maaki ɗoo non ko yaa raɓɓiɗinan ɓe. Anndinaaɓe Allah wonaa o fuɗɗuɗo, wonaa o maayoowo, wonaa o lannoowo, himo waawi ko woni woo. Cheikh Chérif en hiɓe wannoo tawhiidi, ɓe wallifii deftere tawhiidi, hiɓe maaki. Aditaaki e zamaanji feƴƴuɗi ɗin, zamaan arnooɗo wi'a on say hari Allah woodaaki. Hewtoytaako kadi Allah e zamanuuji aroyooɗi, zamaan aroo wi'a wa hannde non Allah alaa. Hiɓe watti ngol ɗoo ka tawhiidi maɓɓe. Kamɓe tigi non sayhu ɓen ɗoo ɓe sarrini ngol ɗon. Ɓe maaki Allah jooma ko joomiraawo zaati mo zaati mum wonaa fuɗɗuɗo. Ɓe maaki zaati Allah on kadi ko heddotooɗo lutta ko aldaa e maayugol, ko aldaa e waaseede. Ɓe maaki fii Allah non ko hawniiɗo. Wuri hay sa ndaari tun ko Allah okki jiyaaɓe mum laaɓuɓe ɓen ko. A tawi ɗum ɗon tun yonii ko hawninama. Ɓe maaki si en addii ɗoo Tawreet, hinde adii Annabiijo Muhammad, duuɓi guluuji ɗiɗi e ko fawi. Kono hari nde anndiino fii Annabiijo Muhammad, nde sifike fii maɓɓe e nokku ka ɓe yaltoyta ɗon. Ɗum non ko Tawreeta tigi. Hinde adori ɓe le kadi duuɓi guluuji. Kono hari nde anndiino fii maɓɓe, nde sifike kadi nokku maɓɓe on. Si en addii nde ɗoo jooni, ko non kadi tawrete. Alaa kadi waawɗo yeddude ɗum ɗon. Hinde addiri sifa Annabiijo wano non. Nde addi kadi sifa Annabi Iisaa wano non. Annabi Iisaa kadi, O ari kanko kadi, o addi Linjiila. O yottini. 12 gomɗini. 12 gomɗinno. Kono o hollaa goɗɗo wonta e keefeero. O hollaa non goɗɗo e ɓen ɗon ko wontoyoowo keefeero. Ɓe maati ɗum kadi laatino. On kadi o wontuno keefeero. Ɓen ɗon jogitii diina kan. Hedditiiɓe non ɓe jogitii diina kan. 11 ɓen. Haa Allaahu ƴettiti ɓe. Kono zurriyaaji maɓɓe ɗin ɓawto ɗum. Ɓe seli laawol ngol. Ɓe selno laawol ngol. Ɓe sirkani Allah. Ɓe sirkani kadi Allah. Wiide Iisaa ko ɓiɗɗo Allah. Ɓe watti wiide Iisaa o non ko ɓiɗɗo Allah. Wonde kadi wiya kanko woni Allah. Wonde kadi ɓe wiya ko kanko tigi woni Allah. Kono non o waraama. Kono non o waraama. En anndi si goɗɗo wi Allah mum no wara. En anndi non si goɗɗo wi Allah mum no wara. Majjere ko haa ɗon. Haray de majjere ko ɗon hatti. Yetten Allah. Ɓe maaki ɗum ɗon ko yo en yettu Allah. Luttidi e tawhiidi timmuɗo. Ko enen tun luttidi e tawhiidi selluɗo timmuɗo on. Annabi Iisaa kadi. Annabi Iisaa kadi. O holluno fii Annabi Muhammad. O holluno fii Annabiijo Muhammad. O wi on ɗon no arde. O wi Annabiijo Muhammad no arde. O wi on ɗon non. Ko hewti mo noppi ɗi mo. Ko ko yotti e noppi maɓɓe wo. Ko hewtinta tagoore nde. Ko kala ko yotti e gelorɗi maɓɓe, ko ɗum ɓe yottinta e tagoore nde. Ɗum ɗon yonnanta tagoore nde. O wi ɗum ɗon non yonnanta tagoore nde. Haa ñande darngal. Ko Alqur'aan. Ɓe maaki ɗum non ko Alqur'aan. Ko nde kaawe. Nde non ko nde kaawe. Kaaweeji annabaaɓe. Kaaweeji annabaaɓe. Ɗi feƴƴiino. Woɓɓe no waawi gomɗinde ɗi, woɓɓe kadi ronka gomɗinde. Sabu on tigi no waawi wiide, "Min ɗoo mi yi'aano." O gomɗintaa ko o yi'aali. Kono nde Alqur'aanaare ɗoo, kayre nde maayataa. Hinde yeeso maa ɗoo. Hinde waajaade ma ɗoo. Arataa kadi ñande nde nde alaa. Arataa kadi hannde wi'a non Alqur'aan alaa de hannde. Ko luttoore. Ko luttoore kadi. Awa ko nde kaawe kadi. Nde kadi ko nde kaawe. Baaba en ɗo. Cheikh Chérif en ɗo. Ɓe maaki wi, ɓe sifi e wallafuyee maɓɓe goo. Iɓe sifi e wallafuyee maɓɓe goo. Ɓe maaki nde Alqur'aanaare. Ɓe maaki nde Alqur'aanaare. Si kaafaaje njanɗi ɗen e jihaadi e ronkiti. Si tawii kaafaaje njanɗi jihaadi ronkiti. Nde Alqur'aanaare. Ɓe maaki nde ɗoo Alqur'aanaare. Aayeeje mum e corteeji mum. Aayaaje muɗum e corteeji muɗum. Kañum no jokki tun no waɗa jihaadi. Kañum de hino jokki tun no waɗde jihaadi. Hinde waɗde jihaadi. Hinde waɗde jihaadi. Jokki jihaadi haa ñande darngal. Kayre hinde jokki nde waɗde jihaadi haa ñande darngal. Si kaafaaje njanɗi ɗen ronkiti. Si tawii kaafaaje njanɗi ɗen ronkiti. Hande ko ɗum woni. Ɓe maaki ɗum le ko non tigi woniri. Ka raɓɓinɗinde. Ka raɓɓinɗinnaaki. Tantaawi. Ɓe tinoyi Tantaawi. On ɗon fayda ko en hawti jamaanu. On ɗon fayda ko en hawtuɓe jamaanu. Himo sarhi Qur'aana. Himo sarhini Qur'aana. O sifi ko Misra to jeyaa. Ko Misra to kadi woni ko jeyaa. Awa, e nder taarikaaji. E nder taarikaaji ɗin. Endu no wiide ko kañum adii ganndal, adii heɓude ganndal. Endu wiyay ko kamɓe adii heɓgol ganndal. Jamaaji aduna fof ɓuri fottude. Ko jamaaji ɗin aduna on fof non ko ɓuri fottude. Ganndal ngal ko Misra adii heɓaade. Ganndal ngal ko Misra adii heɓaade. Haa ɓe portooɓe ko reeriɗuɓe fii aduna. Ɓe maaki ɓe portooɓe non ko reeriɗuɓe fii aduna. Ɓe janngay ka maɓɓe ɗe gannde maɓɓe. Ɓe janngay ka maɓɓe ɗe gannde maɓɓe. Haa ɓe heɓa diplômeji maɓɓe mawɗi. Haa ɓe heɓa diplômeji maɓɓe mawɗi. Kono si ɓe faalaama ganndal taariha luggungal. Kono si ɓe faalaama ganndal taariha luggungal. Ɓe aray Misra. E ɓe aray Misra. Ɓaawo aduna on fof no fottani. Onon ɓe Zawiya Tooleɗaa. Ɓaawo aduna on fof no fottani ko ɗon woniri. Ko ɗon ganndal ngal adii heɓaade. Ko ɗon ganndal ngal adii heɓaade. Ɓura fottaneede. Ko ɗum ɓura fottaneede. Onon ɓe Zawiya, naatee onon ɗoo. Ɓe maaki ko ɗum ɓura fottaneede. Ɓe aray ɗon. Ɓe aray ɗo. Ɓe aray ɗon. Ɓe aray ɗon. Si ɓe arii. Si ɓe arii. Laamu Misra ngun ƴetta ɓe. Laamu Misra ngun ƴetta ɓe. Ɓen portooɓe. Ɓen portooɓe. Gaynuɓe gannde mum. Gaynuɓe gannde muɗum. Ɓe yahi Misra ton. Ɓe yaha Misra ton. Ɓeydugol ganndal taariha. Ɓeydugol ganndal taariha. Laamu Misra ngun ƴetta ɓe, ɓen portooɓe. Laamu Misra ngun ƴetta non ɓen portooɓe. Halfina Cheikh Tantawi. Halfina ɓe Cheikh Tantawi. Jannuɓe taarihaaji ɗi. Yo janngiin ɓe taarihaaji ɗi. O fillike. On non o fillike. O yi'i annasaara portooɓe nayo. O wi'i o yi'i annasaara portooɓe nayo. Jogiiɓe diplôme jooɓe mawɗi. Jogiiɓe diplômeji portooɓe mawnuɗi. Ɓen ɗon inni mo. Ɓen ɗon inni mo. Ɓe nayo. Kamɓe ko ɓe nayo. Ɓe gaynii gannde maɓɓe ɗen. Ɓe gaynii gannde maɓɓe ɗen. Wo kono non. Ɓe wi'i kono non. Ɓe naati ka lislaam. Ɓe naati kadi ka lislaam. Kamɓe nayo. nayo non. Kamɓe nayo non. Ɓe inni mo ko sabu haa ɓe naati ka Lislaam. Ɓe wi'i mo non ko woni sabu haa ɓe naati ka Lislaam. Ko cortewol Alqur'aana. Ɓe wi'i ko cortewol Alqur'aana. Raɓɓiɗungol. Raɓɓiɗungol. Ko ɗon ko Qul huwallahu ngol. Ɓe wi'i ngol non ko surat Qul huwallahu. Ko ngol woni sabu haa ɓe silmi. Ɓe wi'i ko ngol ɗoo kamɓe woni sabu haa ɓe naati e diina. Ko ɗum mawɓe maaku non. Ko ɗum Cheikh Sherif en maaku non. Ko ay. Ko si kaafaaje njandi ɗe ronkiti. Ko si kaafaaje njandi ronkiti. Aayeeje Alqur'aana ɗen ka waɗay jihaadi mun ɗi. Aayeeje Alqur'aana ɗen kañum waɗay jihaadi mun ɗi. Waɗay jihaadi mun haa ñande darngal. Alqur'aan kañum waɗay jihaadi mun haa ñande darngal. Ɓe maaku ɓe yiile kono ɗum ɗo wonti seede. E yii ko ɗum ɓe maakunoo, e yii ko portooɓe ɓen haali ɗoo kon kadi wonti seede. Wano Qul huwallahu. Ɓe maaki wano Qul huwallahu. Ɓe anndi ngol teddi. Hiɗen anndi Qul huwallahu no teddi. Wi'aama ko laabi tati wona e kaamilu on. Wi'aama Qur'aan, Qul huwallahu laabi tati e kaamilu on no fota baraaji. Faatiha on kadi laawol gootol. Faatiha on kañum laawol gootol. Fota e timminɗo kaamilu on laabi 10. No fota e timminɗo kaamilu on laabi 10 baraaji. Awa, ɗi moƴƴereeji fof. Ɓe maaki ɗii ɗoo moƴƴereeji fof non. Waɗaani ka Alqur'aana. Waɗaani ka Alqur'aana. Ko en fof yen newnanaa. Ko en fof yen newnanaa ɗi. Yen huutor ɗi. Yen huutor ɗi. Wano ni yen waawi wirdaade Faatiha yer ko waawɗen woo. Wano ni yen waawi wirdaade Faatiha yer ko waawɗen woo. Wirdoɗen Qul huwallahu yer ko waawɗen woo. Maa ko weeɓi woo e aayeeje ɗen. E corteeji ɗin. Ko Alqur'aanu woni yeeso dewe ɗen fof. Ko ɗum waɗi si Annabiijo maaki. Wa Qur'aanu on jippaaki. Ɓe maaki kadi defte ɗen ɗe fof ko ɗe goonga. Kono non daƴƴe ɗen fof bonnaama. Si wonaa Qur'aanu. Ndee ɗoo non ko Alla tigi daali, o wi'i ko kanko jippini nde, ko kanko aynata nde, reena nde. E fewndo Annabiijo, sahaabaajo no nawdaynoo Qur'aan e niwre. Mo wi'ee Usaydu bun Hudayr. Jemma. O yi'i ɗon jalbeelo annoora. O ɓanti gite makko. O ronki yi'ude ka annoora on hatti. Eey, bimbi tan, beetayee o fillanii ɗum Annabiijo Muhammad. Ɓe maaki, eey, ko malaykaaɓe ɓen jippinoo heɗaade ko o janngata Alqur'aan on kon. Kala woo non ka malaykaaɓe ɓen jippii, yurmeende Alla nden jippoto ɗoo. Ko yo en wakkilo fii ndee Alqur'aanaare. Ko yo en gen wurniten nde. Si ndee ɗoo wuuritii, diina kan fof wuuritay. Si ndee ɗoo non mehike, diina kan fof mehoto. An ka wonɗaa ɗoo. Ya hucciɗaa, ya wirdaade. Ya wirdaade ɗon wirdu maa on. Ko honɗun non wonɗaa e gerde ɗon? Si tawii ko a tijaaniyankeejo, ya wirdaade ɗon laasim. Si a waɗii ɗo, a waɗi Faatiha laawol. Si a waɗii Faatiha laawol. A waɗi Astagfirullah 100. A waɗi Astagfirullah laabi 100. Ko ka laazimi. Ka laazimi. Min, ko honto ittuɗaa o? Ko honto ittuɗaa o istighfar maaɗa? Laabi 100. Laabi 100 on. Ko honto ittuɗaa ɗum? Ko honto ittoyɗaa ɗum? Alaa ka o inna sinaa ko ka Alqur'aana o itti. Alaa ka o inna sinaa ka Alqur'aan ɗo woni ko itti ɗum. Wa qultu astaghfiru rabbakum. Ka Alla wi'no to e ɗemngal annabaajo makko on, on fof insinanee jooma mooɗon. Jaa ko ɗum woni wirdaade. E jaa ko ɗum non o woni e wirdaade ɗaa. A ari salaatu ala nabi. Ari kadi e salaatu ala nabi. 100 hakkundeere nde. Sa ari non kadi 100 hakkundeere nde. Ko honto ittuɗaa ɗum? Ko honto ittoyɗaa ɗum? Ɗum kadi ko ka Alqur'aana de. Ɗum kadi dey ka Alqur'aana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, allahumma sallu alayhi wa sallimu taslima. Ka Alla wi'no kanko e malaykaaɓe ɓen fof ɓe julde annabiijo. O wi'i kono yo gomɗinɓe on fof juule annabiijo, toranoɗon ɓe kisiyee. Jooni non, a heɓii ɗo 100 ɗimmere nde. Ɗo a heɓii ɗo 100 ɗimmire nde. Salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi on. 100 tammere nde. Heddike 100 tammire nde. Kalimatul haylalati. Ɗum ko konngol laa ilaaha illallah. Ko aaya Alqur'aan on Alla daali. Ɗo kadi ko aaya Alqur'aan fof Alla daali. Fa'lam annahu laa ilaaha illallah wastaghfir li dhanbik. O wi'no ma yaa anndu e hoore goonga wonde reweteeɗo woo alaa si wonaa Allah. Insino bakkatuuji maaɗa ɗin. E yiiɗo jaka laasim maaɗa on fof ko ka Alqur'aan ɗo ƴetta. Si Alqur'aan non wuuriti, diina kan fof wuuritay. Si Alqur'aan non maayi, diina kan fof maayay. Ka meho kadi. Ɗum noon yo Allahu dandu en. Fof yo jiwdu fii wurnitugol Alqur'aan on. Ɓe maaki si en gelike. Ɓe maaki en fof kadi toroɗen Allah. E laaɓal fondo. Allaahu o daali. O ndaarataa ŋariiji meɗen. O ndaarataa kadi conci ko saɗɗirɗen. O wi'i darɗe makko ɗen ka jippotoo ko ka ɓerɗe meɗen. Ko yo en laɓɓinan mo noon ɓerɗe men ɗen. Ko ɗon woni ko darɗe makko ɗen jippotoo. Ɓe maaki ɗum noon ko yo en wakkilo ɗum, nanen ɗum, jaɓen ɗum. Si tawii noon an ya faalaa giɗo gaynoowo, o yaa weldu tun e Allah taguɗo ma on. Si on tigi noon feewi, o reenike harmuɗi ɗin, ko hasii kon, yoga e ko du'i kon Allaahu jaabinay. Sabu ko junubaaji ɗin haɗata du'aawuji ɗin jaabeede. Annabi Muusaa noon holliino ɗum. Annabiijo Muhammad kadi holliino ɗum. Ka Annabi Iisaa, ka Annabi Muusaa, ɓe du'ino kamɓe e jamaa maɓɓe on fii haaju. Ɗum ronki newaade. Ɓe du'i kadi ronki newaade. Annabi Muusaa wi'i Allaahu, ko honɗum woni ɗum ɗoo? Honɗum woni sabu ɗum ɗoo? Allah daali, ko bonɗo gooto, himo e nder jamaa on. Ko on non tun haɗi du'aa on jaabo. Annabi Muusaa nodditi jamaa on. Ɓe ari, ɓe ardi e bonɗo on. Annabi Muusaa ɓaŋi. Ɓe tami junngo bonɗo on. Ɓe yaltini e nder jamaa on. Ɓe artoyi kamɓe e jamaa on. On tuma ɓe du'i tun Allaahu jaabi. Annabiijo Muhammad kadi ɓe maaki. Ɓe maaki julɗo ino fewta e Allah. O fonta juuɗe. Allah waɗanan ɗum. Tawi mo ɓorni conci harmuɗi. Himo nguurori kadi nguure harmuɗo. Ɓe maaki honno jaabinirante mo siforɗi ɗo sifaaji bonɗi. En anndi ko woni jaabawol makko, kanko ko wonde o jaabinantaake. E maaki oɗo kadi en yii ko junubaaji ɗin haɗi o jaabinaneede. Ko Allah jaabinanta ko feewuɓe laaɓuɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si o daalani nulaaɓe ɓen, o wi'i ko onon yo nulaaɓe, ñaamee ñaameteeji laaɓɗi dagiiɗi, gollon kadi golleeji moƴƴuɗi. Si on tigi reenike tun e ko harmi kon, o jogitike dewal ngal, ko hasii kon, Allaahu hertinanay mo geɓe hawniiɗe. E maaki ɗum non yi'aama. Ɗum kadi ko non woniri. Ɓe ndaari kadi e zaman meɗen on ɗo. Ka kawte ga. Hokkere waɗi. E misiide goo hino ɗo, takko ɗo. Jamaa on fof hawtiti. Ɓe senndi kaamil o. Ɓe nawti mo. Ɓe timmini kaamil o. Ɓe tori fii ndiyan ɗan. Ɗum ronki newaade. Goɗɗo e maɓɓe heɓɓiti. O wi'i, haa taalibaajo Cheikh Chérif Mouhamadou Abdoulaye Sagale hino ɗo. Ɓen noon ko ɓe cernooɓe feewuɓe. Geren taƴitoɗen ɗimmum. Nulanen ɓe tawde ɗen. No gasa si en tawdaama e maɓɓe fii ndiyan ɗan newoto. Ɓe waɗi ɗum. Ɓe taƴiti ɗimmum. Ɓe nulani ɓe, ɓe seeni. Ɓe fillanii ɓe ko feƴƴunoo ko. Ɓe addi kaamil on nden ñande kadi. Yo sende o jannge o timmine. Si du'e. Ceernoojo on maaki. Eey, lelnee ton kaamil on, accee mo ton. Waɗen ɗum Faatiha laabi ɗiɗi. Ɗum non pet. Ɗum non gaynay. Ɓe waɗi Faatiha laabi ɗiɗi. Allaahu addi toɓo ngon haa yoni. Ɓeeɗa ñande wanno kaamil on fof hay sintere araali. Ɓeeɗo non kamɓe ko Faatiha laabi ɗiɗi pet. Ɓe du'ori. Allaahu addi ndiyan ɗan haa yoni. En anndi ko ɗum tigi waɗi si Qur'aana holli en. Ko Allah jaɓanta du'aawu ko huloowo jeyaaɗo e hulooɓe Allah. Ɗo nde huloowo Allah on hewtunoo, Allaahu jaɓno du'aawu on kisan. Ɓe maaki noon ko enen fof kadi Allah fewti. O daali o tagi en, o waɗi en gori gori e leƴƴi leƴƴi. Fayda on ko hattunganndindiren. O wi'i, kon moye mon non ɓuri teddude ka Allah, o wi'i ɗon ko ɓurɗo hulde mo woo. Ɓe maaki en mara non ko ɓattoren Allah ko hewti Qur'an. Ɓe maaki ɗum non, wota en weddito e fii o Alqur'an. E o salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi kadi woodi jokkuɓe ɗum. Haa ɓe watta yi'ugol Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Si wonii non, on tigi o yi'ii Annabiijo Muhammad, hara ko e hoore goonga. Hara o naa faggindaade. Hara ko e hoore goonga. Ɓe maaki ɗum ɗon haray ko geɓal timmungal. Sabu ko Allah, ko Annabiijo tigi woni ko maaki. Ɓe maaki kala yiɗo ɓe foti ko e ɗoyngol walla ko kene kene, haray ko kamɓe tigi woni ko yi'i, sabu seytaane waawaa suɓinaade mbaadi maɓɓe. Ɓe maaki Allah non no okki ɗum ɗon waliyaaɓe. Woɓɓe non nodditoto waliyaaku hara alaa. Kono non waliyaaɓe goonga ɓen de hiɓe ɗon. Hiɓe hawni non kadi. Ɓe maaki pellet. Hiɓe huuwondireede ka ngurndan. Tawa ɗen golle maɓɓe ɗon ko golle ruuhu. Ɓe faatoo kadi. Yi'ee kadi ruuhu maɓɓe on no ara e jamaaji ɗi. Hay si ko e nder koyɗi. Ɓe ara ɓe holla en, ɓe yamira en kadi piiji. Ɓe holla no ɗin piiji kadi wonirta. Fof kadi wonira no ɓe maatirnoo non. Hara non ɓe faatinoke. Ɓe maaki en anndi ko Allah okki waliyaaɓe ɓen kon. Ɗum ko huunde hawniinde. Ɓe maaki ɗii ɗoo fof non ko sabu peewal ngal e kulol Allah ngol. En maraa ko ɓattoren Allah si wonaa kulol Allaahu ngol. En anndi non fii Allah de hino hawni. Sabu annabiijo e teddude mum. Si almaami on ƴawii ka hoore ganngunal, ko o wi'ata, ko o seedike wonde Muhammadu de ko jiyaaɗo Allah. En anndi fii Allah de hino mawni. Ko alaa hattirde. Annabi Allah on non ko wooduɗo. Wonaa o fuɗɗuɗo. Wonaa o maayoowo. Wonaa o lannoowo. Himo waawi kadi ko woni o. Himo ayni en kadi enen tagu ngu fof. E wonaa tagu golle haa gayna hay gayna. Ko tagu golle ayna en kadi. Si tawii non on tigi o feewi, wurin haray yo tasko tun. Fannay mo gollude ko moƴƴi, yo faamu non kisan haray kanko mo wondi e Allah. So wattii non gollugol ko boni, haray yo anndu seytaan wippike mo. Si tawii non o tuubii o laɓɓinii, Allaahu jaɓay tuubuubuyee makko on. Ɓe tini Cheikh Chérif Mouhamadou Abdoulaye Sagade tini no waɗde woɓɓe. Ɓe gerdi e goɗɗo haa on feewi. Ɓaawo non ɗum feƴƴi, goɗɗo goo aroyi ɗo. On faalaa fillaade boneeji ko oya gollaynoo kon. Ɓe maaki o non taƴu mo ɗo. O tuubiino, o laɓɓini. Allaahu non o daali ka Qur'aan. O wi'i kanko Allah himo yiɗi tuubuɓe ɓen. En anndi moƴƴere Allaahu nden nde alaa hattirde. Ko yiɗen Allah ko fof, ko ko Allaahu yiɗi en kon, ko ɗum ɗon ɓuri. Ko ɗum ɗon ɓuri teddude. Ko fii tun haray no wirnanii en. An neɗɗo on, si tawii tun ya faalaa giɗo gaynoowo, ko yaa weltu e Allah. Wota seedu e dewal ngal. Wota seedu kadi e jikkuuji moƴƴuɗi. Allaahu ko jikkuuji moƴƴuɗi ɗin woni ko mantiri Annabiijo Muhammad. O wi'i kanko Allah o woodi Annabiijo no e hoore jikku mawɗo, ɗum woni jikku moƴƴuɗo. Ɓeydi ɗon kadi Annabiijo maaki. Kamɓe ko ɓe nulira ko haa ɓe timmina teddugol jikkuuji ɗi, haa ɓe timminana jikkuuji moƴƴuɗi. Hino jeyaa non e kaaweeji Annabiijo. Ɓe jiyaaɓe Allaahu waliyaaɓe, laaɓuɓe, rentiiɓe, feewɓe. Ɓen hino hasi. Ka ɓe sutii woo. Annabiijo, suura maɓɓe on yi'ete ɗon. Ɓe maaki non ɗun, en yi'ii ɗun, en tawi ɗun kadi ko non woni. Ɓe maaki dokke Alla ɗen, ɗe alaa hattirde. O yo en wakkilo, jogitoɗen diina kan. Wurniten kadi Alqur'aana on e salaatu ala nabi on. Ɓe maaki wirduuji ɗin. Ɗun non si wano laasim, ɗun si on tigi nangi e wasifa. Ɗii ɗoo fof si ɗi laawori, ko yo yoɓu. Si tawii non ko nawnaare laawini mo, si mo yiɗi yo yoɓu, si mo yiɗi wota o yoɓu. Hay si o yoɓaali, haɗataa o heɓay baraaji. Si tawii ko nganto nawnaare. Si tawii non on tigi no mari golleeji goo, mo waawi waɗde wirduuji ñalorma ɗin fof jemma. Ado fajiri ɗin. Si tawii non o fuɗɗike tun fajiri feeri, ɗun non ko yo accu ɗon o juula waktu on. Si o gaynii waktu on, o waɗii baaqiyaat, on tuma non o fuɗɗitoo wirdu on. Si tawii non o gaynii ado fajiri feerude, haray non tabitii artinande nde o artinte woni sellude. Haray ñalorma on janngo wirdu ay huunde fawaaki mo. Sabu o waɗii wirduuji ñalorma ɗin fof e nder jemma on. Ado fajiri ɗin. Ɓe maaki toujours kadi, ko ronkuɗen woo ko yo fewtu tun e gaynoowo. Ɓe maaki gaynoowo non ko Allaahu. Barkinorde moƴƴuɓe ɓen kadi ko huunde dagiinde. E goɗɗo goo o arno ka Annabiijo. Yo ɓe torano mo Alla, o hewta gite makko ɗen. Ɓe maaki yo muñño. Njoddi makko ndin ko aljanna. O wi'i o waawaa muññaade. O wi'i ko woni non sabu o waawaa muññaade. O alaa kanko ɗowoowo mo. Hiɓe raɓɓiɗinande en maako. O hadiis ɗon, himo sifaa e defte ɗen. Annabiijo ɓe maaki yo yaa o salligoo. O juula darɗe ɗiɗi. O yetta Allaahu. O barkinora Annabiijo. O toro e barke Annabiijo Muhammad, yo Alla jonnitu mo gite makko ɗen. O yahi non, o waɗi ɗun ɗon. Allaahu jonniti mo gite makko ɗen. Ɓe maaki ɗun non wonaa kaawe. Woɓɓe non no woodi faaleteeɓe duñugol ɗun. Annda ɗun wonaa sirku. Seedee mun. Wonugol goɗɗo wallii goɗɗo ɗun wonaa sirku. Ɗun walluɗo ko baraaji woni ko heɓata. Allaahu daali. Ko Alla tigi woni semmbinirɗo ma ballal makko ngal, o semmbinir ma kadi ballal ɓee julɓe gomɗinɓe. A anndi jaka yo goɗɗo wallu goɗɗo ɗun no dagi. Ko ɗun waɗi so o wi'i ko kanko tigi woni semmbinirɗo ma ballal makko ngal. O haalaali non. O wi'i wa bil mu'minina, o semmbinir ma kadi ɓee julɓe gomɗinɓe. E yii o addi ɗon waawol atfi hakkunde muɗum. Seede golle julɓe ɓen ɓen, Allaahu semmbiniri ɗun kadi Annabiijo. Alla no daali kadi, yetta min taguɗo ma on, yetta kadi yumma ma e ben ma wonɓe sabu a tagaɗaa ɓe. Ɓe maaki ɗoo kadi no hawni fota. Ɓe tini Seex Abdul Aziz Dabakh mo maaki. O wi'i kala ɗoftiiɗo mawɓe mum, ɗun woni jinnaaɓe mum, o dañay e muybugol, ɗun woni o dañay ɓayre. O wi'i kadi kala yettuɗo mawɓe mum, o wofni tun mawɓe mum, Alla liɓay e ɓerɗe yimɓe ɓen fof añude mo. Wano Seydina Khadir, ɓe tini no winndi nokku goo, o yiiduno e goɗɗo. O maaki, "An non, yandi ko honɗun woni sabu a waawɗaa lan yiide?" O wi'i, "Haa, mi anndaa." O wi'i ko sabu ko ɗigganɗaa jinnaaɓe maa ɓen kon, ɗoftiɗaa ɓe kon. Tawi ɗum kadi ko non tigi Allah yamiri. Sabu jooma maa o ñaawi, o waɗɗini wota rew hay e gooto si wonaa kanko Allah. O wi'i no yumma maa e ben maa ko yaa moƴƴu e maɓɓe e moƴƴaade. Si tawii a gaynii diina kan tun, ko ɗoftagol mawɓe maa ɓen heedi ɗon. Ɓe maaki ɗoftaade kadi neene e baaba, ɗum kadi ko e nder diina kan jeyaa. Kono non ko e hoore peewal ngal. Fanna yumma maa e ben maa no yamirde ma ko moƴƴi. Wonaa si ɓe yamirii dey on tigi yeddugol Allah. E kala yamirɗo goɗɗo yo yeddu goɗɗo, yamiraaɗo ko yo wi'u, aha, alaa de e ɗoftagol Allah, hara ko ɗofta, alaa e ɗoftagol tagaaɗo, ɗoftaare tawnde nden non ko yeddugol Allah taguɗo on. Mo yamirii ma tun yeddugol Allah ɗon kam wota jaɓu. Ɓe maaki toujours non, wota en weddito dey e dewal ngal. Allah daali hay si on tigi no waawi. Hay si walaa feere, hay si ko miijo ngo. Wano non kadi hay si a yaarde e hoore koyɗe maa, e hoore masinji ɗin, maa ya waalori becce maaɗa. Allah feƴƴani en ɗon wuli. O daali hay ka miijo maaɗa. Allahu non, imo yiɗi en, imo yiɗani en. Wota en añan de salaaji meɗen. Kala non wedditiiɗo weltindi e fii diina kan, haray woni añanɗo sala makko. Eey. Wano non kadi kala wedditiiɗo e fii dewal ngal. Ɓe maaki ko bismilla ko yeruɗo ɓe maakanayno en. Haray ko tooli. Fow no toraa seenagol ka werdeeji. Ɓe maaki golleeji ɗin fof non ko Allah yoɓata. Ko Allah yoɓata kon non ɗum ɗon gaynay. Gaynanay en aduna e laakara. Ɓe maaki ko bismillah. Laawol.